Sí, ta bai ta un momento masha special mes riba escenario, vooral tambe cu imagennan cu nos a haña di Robert Jandor, cu en paz descanse, y tambe Hildert Cruz, y naturalmente loke ta bai pasa riba escenario, e forma con e ta bai wordo haci, esey ta bai ta exactamente ocho ora y mei. Dus sigur nos ta invita tur hende bin trempan, cu nos ta papiando di miles di hende ke no kere cu si bo ta yega ocho ora di anochi di biaha bo ta paden, e ta bai tuma su tempo, seguridad tambe ta bai ta importante. Dus echt nos ta echt echt bisa hendenan e biaha aki ban haci un excepcion. Ban sali kas trempan. Logistics bo a menshoná aparte di djegaba parking pa hendenan ke sa si nan por parkeer serka leu e pago tur esei. Sí, e parti di parking parti paden di Harbor Arena riba e parti di Santo lo ta dje sinku florin, esaki ta bai pa un fundashon, dus esunnan ku yega trempan por haña chèns di parkeer serka den e tereno aki i si no e ora nan tin ku haña un chèns pa para pafó riba e kayanan. Bo ta menshoná shete restaurant, kiko nos por ferwagt esei? Butnan? Stoelnan pa come, restaurantnan chikito pa stòl pa come. Sí, bon, den pasado semper conciertonan tin food trucks, pero e biaha aki nos ta papiando di restaurantnan, ke menen restaurantnan manera di Aruba Wine and Dine, nos tin, sí, sí, nos tin dus Willems ta bai tin, nos ta bai tin Café de Plaza, nos ta bai tin parti di e Bocas ku ta bai ta sushi, nos ta bai tin un restaurant Dolce Express, kuminda italiano, pasta. Ke mei ta algo diferente, ke mei normalmente bo ta kustumá di di buska finger food òf bo sa kuminda fásil pa kome, pero nos ta e ta bai ta un forma upscale, tin tribune pa esnan ku ke sinta den e parti general òf ku ke kansa ku a kansa i nos ta bai tin tambe picnic tables pa esnan ku ke sinta kome. Invitashon pa esnan ku ainda no a kumpra karchi òf pa nan bin e nochi ei. Sigur ku si, ainda tin tickets tantu den e área di standing VIP komo tambe general. Por kumpra esaki na Citgo Boulevard òf Citgo Esoville i tambe por buska esaki online riba eliteempire dot events. I tambe nos ke informá esnan ku ya kaba tin nan karchi ku nan por hasi e kambio di nan karchi pa banchi na e pop-up store di Elite Empire ku ta keda den Weststraat. Akinan nan bo ta kambia bo ticket, tambe si bo tin QR code tambe bo por kambia bo ticket pa bo banchi pasobra bo por yega na evento y drenta di biaha. Bo por haci djasabra tambe na e concierto, pero bo tin cu para den un rij pa cambia bo banchi y despues bo ta drenta na e porta principal.